Yes, kanonye mbifurize igicamunsi kiza, igicamunsi cy'umugisha kuri utwumva amasaha yo ku gicamunsi, umugoroba mwiza kuri utwumva amasaha ya nimugoroba, igitondo kiza kuri utwumva amasaha ya mu gitondo, biraza guterwa n'uko ingengabihe yawe ihagaze. Hano mu Rwanda turi ku gicamunsi cyo ku itariki zigera kuri 26, ariko nyamuneka munyemere mbabwira yuko tugarutse mu makuru adasanzwe arebana n'umutekano, politiki na diplomasi. Tukaba tugiye kubatembereza mu bice bigiye bitandukanye, tugenda tuba updatinga tubabwira uko situation ihagaze, ko byifashe ku mirongo y'imbere ku rugamba hagati y'igisirikare cya FDNB. Bimeze bite? Ese byifashe bite mu gihugu cy'u Burundi? Hari amakuru namaze kumenya yuko hari agace mu gihugu cy'u Burundi kari kamaze igihe kitari gito gasa nkaho kigaruriwe n'amabandi cyangwa se nawe n'ubundi bita za Red Tabara, ariko ubu tuvugana igisirikare cy'u Burundi cya FDNB kikaba gikomeje gukora ibishoboka byose kugira ngo aka gace baze kukagarukana cyangwa se baze kuba by'umwihariko muri rusange bakisubiza. Yes, ngira ngo ibyo tuzaje tubirebereho hamwe, ariko mwaba b'Imana munyemerere nyamuneka ninjiye muri ano makuru rwose nabanje kubanza gusuhuza abantu badukurikira mu bihugu bagiye barimo kandi bari ibintu by'agaciro, kubanza tukabakira tukabaha ikaze, twamara kubaha ikaze ahasigaye tugahita twinjira mu byitwa bya nyamugigima tugakubita hasi imiripuko twirukanse cyane. Rero sindi butinde munyemerere by'umwihariko tubanze dusuhuza abantu badukurikira bari mu gihugu cy'u Rwanda, ariko kandi rwose nyamuneka bakadukurikira bari mu gihugu cy'u Burundi, badukurikira bari mu gihugu cya Congo, ariko kandi bari Uganda, bari Kenya, Tanzania, Malawi ndetse na South Africa, ariko by'umwihariko mu gihugu cy'u Burundi bari mu bice bigiye bitandukanye, kuko tubasanga muri Coline Mujejuro, tubasanga muri Coline Murangara, tubasanga muri Coline ya Tongo, Coline Kinazi ndetse no mu gisagara cya Bujumbura. Bari mu Bufaransa, mu Bubiligi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bari Canada, bari hirya no hino ku isi, tubaye ikaze tubikuye ku mutima. Bari rwose za United Kingdom, tubaye ikaze tubikuye ku mutima. Ni byinshi cyane rero tugiye kuba dukumuzaho, ariko kandi rwose nyamuneka tuva imuzingo kuko amakuru ni menshi cyane arebana n'umutekano, politiki na diplomasi tugiye kuba twinjiramo mu buryo navuga ko udasanzwe. Twirukanse cyane rero ndaza gukubita mbangura kuko nyamuneka sindi butinde munyemerere duhita rwose twinjira kuri izi ngingo z'ingenzi tugiye kuba twibandaho cyangwa se dukomozaho. Turaza gusimbukira muri defense z'abarundi, turebere hamwe defense ebyiri zaraye zirashwe ndetse n'ibice zarasiwemo. Ni amakuru yangezeho, ariko ndavuga ati nyamuneka ibi bintu ndaza kubanza mbikorere itohoza, mbanze mbitohoza mungani w'abarundi, nimara kwitohoza ahasigaye tubivuge cyangwa se muri rusange duhite tubishyira hanze nyine dusasa inzobe. Ariko ubu ndaje kugira ngo tubyinjire. Turaza gukomoza kuri byinshi cyane bigiye bitandukanye. Hari amakuru arimo aturuka mu bice bya hano rwose muri Coline Murangara, turaza kuyakomoza ku bijyanye n'abasirikare bagera kuri 3 baraye baharasaniye, abasirikare bagasubiranamo, ariko ngo bitewe n'uburyo umwe yarashe undi mu rutugu ntaze gupfa cyangwa se naze guhita yakitaba Imana. Ubu tuvugana akaba ari mu ibitaro tuje tukababwira ndetse tukababwira n'impamvu yatumye ibi byose bibaho. Turaza kwikoza mu mujyi wa Bujumbura indani rwagati, tubabwire ko za drone z'igihugu cy'u Burundi n'ubundi zigiteretse hano ku kibuga cy'indege cya Bujumbura. Ariko si ibyo turaza kuba tubabwira, ahubwo muri iri joro ryakeye ngo hari abashatse kuzituritsa cyangwa se gutera icyitwa amabombe hano ku kibuga cy'indege, ariko ngo bitewe n'uburyo igihugu cy'u Burundi rwose ngo kiri maso hano ku kibuga cy'indege, biza kurangira rwose gitabaye mu buryo navuga ko budasanzwe muri rusange. Turaza kubikomozaho, turaza gukomoza ku makuru menshi agiye atandukanye, tugende tuba updatinga 5 kuri 5. Niyo mpamvu musaba mvuga nti utari wacyonda kuri sabone nta kindi usabwa uretse gukoraho, kugira ngo amakuru n'ibiganiro biba bikomeje kugenda bituruka hirya no hino bijye bikugezwaho neza indani aho uri hose. Ariko ibintu mbere yo kugira ngo tubyinjiremo, muraza kunyemerera none tugaruka ku nkuru idasanzwe irimo igaragara muri CNDD-FDD. Icyitwa amacakubiri cyamaze gufata indi ntera, noneho kiragenda gifata ibindi mu gihugu cy'u Burundi, kugeza aho byamaze kugera n'indani muri guverinoma by'umwihariko guverinoma y'igihugu cy'u Burundi, akaba ari guverinoma isaha ku isaha
ishobora kuza guhura n'akaga gakomeye cyane. 5 kuri 5 ubwo tuguhaye ikaze kuri TV Duniani Kote, uze kuba tayari kugira ngo ibintu tuze kuba tubyinjiranamo mu buryo navuga ko budasanzwe. Twirukanse cyane rero sindi gutinde, reka ibintu tubyinjiremo, ariko duhere ku nkuru irebana n'umutekano, politike na diplomasi, ikaba ari imwe mu nkuru ikomeje kugenda. Reka twinjire nyamuneka. Yes, duhere ku kijyanye na CNDD-FDD rero, ngira ngo nakomeje kugenda mbona rwose igenda ikora buri kimwe cyose gishoboka kugira ngo itaza gusubiranamo cyangwa se kuba yacikamo ibice mu buryo bweruye, ariko ibi n'ubundi bikaba bikomeje kwanga. Impamvu birimo biranga rero, hari ibyo uwitwa General Neva arimo arasabwa, kandi ibi arimo arabisabwa n'abanyapolitike batavuga rumwe n'ubutegetsi. Mu gihe ibi bintu bitari bukunde rero busasa, mu gihe ibi bintu bitari bukunde, niwo turi bubone igihugu cy'u Burundi bya bindi twajyaga tubabwira ati nyamara iki gihugu ni igihugu gishobora kuza guhura n'ikaga gakomeye, ni igihugu gishobora kuza guhura n'ibibazo bikomeye. Hamaze iminsi hariho conference ku witwa Gervas Ndirakobuca, uyu bakunze kumutazana kugarika, ngira ngo murabizi avuye muri CNDD-FDD mu minsi yashize. Hamaze iminsi rero hariho conference ye n'uwitwa Reverien Ndikuriyo, uyu akaba umunyamabanga mukuru wa CNDD-FDD, ariko uyu n'ubundi amakuru dufite nuko aba yatumwe n'uwitwa General Neva bakunze kwita Evariste Ndayishimiye. General Neva nakazina bamutazira, ngira ngo uyu murabizi. Hamaze iminsi rero hariho conference ye n'uyu mugabo bagaruka ku kijyanye n'amakuru rwose arebana n'umutekano, politike na diplomasi, bagaruka ku kijyanye no kuba bashobora gufatanya bagakorera hamwe. Ariko ibi byaranze neza abantu bibana n'ababwiye ni igihugu cy'u Burundi, ni igihugu nyamuneka kiri mu bibazo bikomeye cyane. Ndababwira ati ibi ni igihugu cy'u Burundi kizabibona, ndababwira ati ibi ni igihugu cy'u Burundi cyitonde. Ibintu barabipinga, barampinga, babigira iki n'iki, ariko icyo nababwira cyo nuko ibintu bikomeye. No kuvuga ngo barimo barumvikana ku kijyanye no kuba bashobora gusenyera umugozi umwe, nubwo yavuye muri CNDD-FDD, ariko akitonda akabyendera ku by'igihugu kimusaba. Ariko ibi ngibi ntabwo arimo arabyumva habe namba. Impamvu iri gutuma atabyumva twese turayizi. Impamvu iri gutuma atabyumva twese turabizi. Igihugu cy'u Burundi kirashaka guverinoma iciye mu mucyo, none kugeza amaginga ya iyi guverinoma iciye mu mucyo cyangwa se iciye muri demokarasi, uwitwa General Neva ntayikeneye, ahubwo we akeneye yuko agira akaboko karekare, cyangwa se agira icyitwa gukaba, cyangwa se nabyita nko gukaba muri guverinoma, agakaba nyine kabisa, agakaba ku rwego rwo hejuru. Ibyo byose rero uwitwa General Neva mu gihe atabikeneye, niyo mpamvu babwira nti igihugu cy'u Burundi ni igihugu gishobora kuza guhura n'akaga gakomeye cyane, tukabona ibintu bihinduye isura, kuko uyu si we wenyine urimo uragenda akora buri kimwe cyose cyangwa se ahigana n'uyu ngo ni General Neva, ahubwo hari n'abandi banyapolitike bakomeje guhiga uyu mugabo. Ese abo banyapolitike mwaba mubazi? Aba banyapolitike harimo nk'uyu bita Agathon Rwasa. Uyu Agathon Rwasa amaze igihe kitari gito ahigana bikomeye n'uwitwa General Neva, ariko ubu tuvugana ntabwo yari yamufatisha. Ngira ngo harabo bita ba General Yome Bunyoni, aba bari muri gereza turabazi, bamaze iminsi myinshi bakora buri kimwe cyose gishoboka kugira ngo barebe yuko igihugu cy'u Burundi ibintu bishobora kujya ku murongo, ariko ibintu byarananiranye. Ni ukuvuga ngo rero mu gihe ibi byose bitagenze neza nk'uko bari kubyifuza, mwaba n'Imana mwe, ibiri bwe mu gihugu cy'u Burundi muze kubiteruza amaboko yombi, muze kubiteruza amaboko yombi kama mbaya, kuko biraza gukomera, ibintu biraza guhindura isura, ibintu biraza guhindura isura. Ni ukuvuga ngo amakuru namaze kwakira atari ivumbi, nuko ubu tuvugana abanyapolitike batavuga rumwe n'ubutegetsi abenshi bamaze no kwiteranya ndetse bakishyira mu cyitwa karasi imwe kugira ngo bakore buri kimwe cyose gishoboka amatora ateganyijwe mu gihugu cy'u Burundi abe amatora aciye mu mucyo. Murabizi ni amatora ateganyijwe mu mwaka w'2027. Mu gihe amatora atari guca mu mucyo rero niho turi bubone bya bindi rwose twirirwa tubona tugasanga gusubiranamo kwa hato na hato ibintu byakomeye muri guverinoma, abayobozi bari gupfa, bari kurogana, bari kwicana. Ibi turabibona mu gihugu cy'u Burundi. Ese nuko tutabivuga?
ntabwo witwa Reverien Ndikuriyo ariwe wizivugira avuga ati njyewe witwa General Neva cyangwa se Evariste Ndayishimiye perezida w'igihugu cy'u Burundi yarandoze, ariko ibi ntabwo dushaka kubikira hanze. Nimba yarandoze biramureba. Mwabantu b'Imana mwe rero icyo nababwira cyo ibintu biraza gukomera kandi biraza gufata indi ntera. Mu gihe ibintu biraza gukomera rero muze kumfasha mu biteuze amaboko y'ibihumbi ayitwa muri Ruyigi. Ahantu habaye ikindi cyo navuga nk'ibintu bikaza kuko hari defense zarashwe. Izi defense rero biravugwa yuko zikuraswa na Red Tabara. Izi ni defense zari ziri hafi neza ku nkambi y'Abanyamulenge. Uvira Bujumbura, amateka agiye kwiyandika kandi tuvuze Uvira Tombe nicyo kimwe no kuvuga Bujumbura Tombe. Mbega abantu dushobora kwibaza uwitwa Perezida Ndayishimiye Neva ninde, mbega ku kazina kavuye hehe ka Neva? Ni ukuvuga ko igihe Uburundi bwaganira na CNDD-FDD kiri mu ishamba, iyo bagomba ko ibiganiro bitaje imbere barungika delegation iyobowe na Neva, kuko yari umuntu ibintu bijanye n'ibiganiro atavyumva. Iyo bifuza rero guhakana ibivugwa mu nama z'imishikirano yabera Arusha, batuma Neva babazi yuko atakintu kiza gucamwo ibintu bijanye n'ibiganiro ataza kuvyemera. Rero nuno munsi turabona yuko atarahinduka ibintu by'ibiganiro, kuganira ntabwo avyumva. Ngira nico catumye ariwe yoba yarakomanaje umutima wa Tshisekedi amusezeranira yuko intambara azoyitsinda, kuko murabona no uko aguma avuga ko afite igisirikare gikomeye gishobora gutsinda igisirikare cy'u Rwanda, gishobora gutsinda M23. Rero Uvira agahinyuza kuri Bujumbura na Neva. Rero hari ibyahindutse kuva intambara itangira Bunagana kugeza bafashe Goma. Uvira bambe bafashe Goma na Bukavu n'ibindi bice byinshi bimaze gufatwa muri East Congo. Ni nkaho East Congo yose isa n'imaze kwigarurirwa. Ubwo rero uko intambara yatangiye nagoma ndababwire ko hari ibyahindutse nabyo nibijanye no kwiyongora kwa SADC, ibihugu bya SADC mu ntambara iri kwibera muri Congo. Ibyo rero byarahinduye done y'abariko baragwana muri East Congo canke Ibuvira, kuko Ibuvira nababwiye ko ariho hagiye kubera intambara decisive. Intambara byigaragara ko ari agasagara gatoya, ariko kagiye kuberamwo intambara ikomeye izokwandika amateka y'abahizi mu bijanye n'ivy'intambara. Utivyo ubikuye kuki? Nagoma ndababwire amabloke ariko aragwana muri Uvira. Amabloke ariko aragwana muri Uvira, icyo dukwiye kumenya icambere, Uburundi nibwo buza ku mutwe. Burya Uburundi nibwo buyoboye iriya ntambara ikwera muri Uvira, kuko ni nabwo buyifitemwo ubuhombe bunini. Nico gituma kugwana ku Burundi ku gisagara ca Uvira nico kimwe no kugwana gupfa no gukira kwa guverinoma ya Ndayishimiye, kuko ugutsindwa muri Uvira gushobora kuviramwo ugutembagara kw'intwaro ya CNDD-FDD iyobowe na Ndayishimiye Evariste ariwe bita Neva. Rero iyo bloke igizwe nande? Birashoboka yuko igizwe n'igisirikare cy'u Burundi FDNB, hanyuma hakaba imbonerakure ziza ku murongo w'imbere, hanyuma hakaba FDLR, FLN, ziriya bita P5 zose na ziriya zo kwa Kayumba Nyamwasa zose ziba ziri poperekeranije hamwe. Hakaza mayimayi z'ubwoko bwose murazi ko zihurikiye muri Wazalendo. Hanyuma idone yiyongeye ko itarimwo ni ababirigi rero buriya baserukira abanyaburaya.
iyo ubonye igihugu kimwe cy'uburaya mu bintu by'amaderi by'intambara uzamenye ko kiba giserukiye ibihugu byinshi, kiba cyatumwe n'ibihugu byinshi by'i Burayi. Rero ababirigi baje kwiyongera kuko urabona ko bari no kuri fronte yiriya za Warikare vere Kisangani, nabo bari kuri iyo bloke. Ababirigi nabo rero urumva baravuze bati ibihugu twakolonije, amakode twasize tuhasize, amasetape twasize dusinze bigire bibomoke, ibintu bigire bihinduke. Baravuga bati rero reka tugende natwe dushiremwo akacu karenge. Rero abandi bantu bashobora kuba bari kuri iyo bloke 1, nubwo abantu bo muri sadeke, ibihugu bimwe byo muri sadeke byagiye, ariko birashobora kuba bifasha mu buryo bw'ibigwanishwa canke bigatanga amafaranga, cyane cyane aho ndagomba kuvuga nk'igihugu ca Tanzania, South Africa sinzi, ariko birashoboka ko mu bari bashigikiye iyo bloke ya mbere yari igizwe na FARDC, yari igizwe n'abari abantu bose, iriya kongomera yose, takataka yose yari nyuma yabo. Urumva birashoboka n'ubu ko ari bamwe bagishigikiye. Bloke ya kabiri igizwe na M23, tubwigizwe na M23, ariko nk'uko bakunda kubivuga ko u Rwanda rubashigikiye, ntabyo tuzi. U Rwanda ntiruravyemeza ngo ruvyemere, ruvuga gogo ko kwashizeho ingamba zo gukingira igihugu cabo cy'u Rwanda. Hanyuma rero u Rwanda nago ruriya rurafite ibihugu byinshi basinyiraniye amasezerano no gutabarana, kandi murazi ko u Rwanda kiri mu bihugu bikomeye muri Afrika bironka imfashanyo, kuko u Rwanda rusanzwe rukoresha imfashanyo neza. Rero icyo mukwiye kumenya, igihe cyose hari ibintu by'intambara, burya abantu bapfa kuvuga ngo ibihugu biragwana n'ibindi, ariko burya abantu, ibihugu baba bagwanira inyungu. Umugwi wa mbere hariho abagwanira inyungu zabo bwite, inyungu z'abantu. Urumva akaba ari akagwi gatoya k'abantu barekikije umukuru w'igihugu n'imiryango yiwe, baba barigaruriye igihugu n'umutungo w'igihugu bakabikoresha uko bagomba. Rero bagaca bakoresha igisirikare cy'igihugu, igipolisi, inzego zose z'umutekano kugira zishishikare kubakingira, kubarinda, kugira ngo bakomeze ubwo bubisha bwabo bwo gusahagura ibihugu byabo. Abo kenshi nibo bakorana na ba bazungu b'abanyaburaya, bagakorana n'abandi bashobora kuba ari nk'abashinwa, bakabaha ibiturire, ugaca usanga bariko baragurisha ibintu byinshi by'igihugu, bagakora biriya bya privatization, ugasanga rero umutungo w'igihugu waragurishijwe nta gisigaye, maze ugasanga bo barironkeyemwo ayabo, noneho bagasigara bigwana ko kugira ngo ntibabakure ku butegetsi. Abo rero ni zimwe muri guverinoma nyinshi cyane zo muri Afrika, nuko zimeze, nuko zifashe. Nico gituma Afrika byayinaniye gushika ku ntego yayo kuba imwe, gukoresha ifaranga rimwe, kugurura imipaka, gukoresha passport imwe. Ivyo byananiranye kubera iki? Abaperezida b'indandende bikunda, badakunda abaturage babo, baba bakora nyene ayo madiri yo gukora n'izo ntambara. Ariko izo ntambara ugaca usanga ntaco zifitiye akamaro abaturage. Reka ntange akarorero, ibihugu bibiri, igihugu c'u Burundi n'igihugu ca Kongo, ibyo sinobideha, murazi ko ariko bimeze. Cyo gituma ibyo bihugu bikenye, bigowe, faranga ryabo riguma rita agaciro, kandi ari ibihugu birimwo ubutunzi bwose bubaho bukomeye bwo guteza imbere ibyo bihugu n'abaturage babo. Hanyuma rero hakaba n'abandi bagwanira inyungu z'ibihugu, inyungu z'abaturage babo, kugira ngo ibihugu byabo bitere imbere. Ibya hanini ni nk'ibi bihugu biteye imbere nyene, ibihugu bya Amerika, ibihugu by'Uburayi, ibihugu by'Uburusiya, ibihugu by'Ubushinwa n'ibindi bihugu byinshi. Iyo bihugu iyo bije mu ntambara rero umenye biba bije kugwanira inyungu z'ibihugu byabo, inyungu z'abaturage zabo, nivyo biba bibazanye. Rero muri make yumvise ngo intambara
ziriko ziraba. Burya abantu benshi barwanira inyungu, hariho ba vantiriyotike, abo n'abagwanira inda zabo, haba harimwo nabo nyene bagwana intambara, hakaba n'abandi bagwanira inyungu z'ibihugu vyabo, aribo twakwita les patriotes. Rero nuko nagomba na introduce none mu ntambara iriko irabera Uvira ku mupaka w'u Burundi, ababifitemo inyungu n'abahe? Reka tuvuge nka DRC, nta nyungu nyinshi ibona yo kurwana Uvira, kuko isa n'iyatakaje igice cose ca East Congo, kandi kumva ngo Uvira ngo izotuma bashobora gutsinda iriya ntambara, ivyo vyo kwizera umuntu atagira ubwenge, umuntu atabona, umuntu atazi intambara ico arico. Nico gituma rero buriya Kongo aho igeze, guverinoma ya Tshisekedi iba yifuza ibiganiro hagati ya M23, kandi ivyo nivyo twifuje, nivyo twabahanuye ko bakwiye kwicarana na M23 bakaganira, bakumvikana. Hanyuma bamara kumvikana, nimba hari ibindi bihugu bifitanye ibibazo nabyo bakicarana bakaganira, uko intambara niko ishobora guhera, nayo ubundi ibindi biganiro byose bikonturuna bivanamwo M23 AFC, ibyo byose n'ibiganiro by'intagihe, n'ibiganiro ataco bizoshikako, naho byobera mu gihugu muriza mu Burayi n'ahandi. Ivyo narababwiye ko ataco bizopfa bishitse, ko murabiza bagiye barankurikirana mu biganiro kw'ivyo nabibabwiye. Nimba Kongo igomba amahoro, nibanze iheze na M23, nimba ifite ivyipfa na Uganda, u Rwanda n'u Burundi, hanyuma bicare babiganire. Rero buriya Kongo yaremaze kwemera ibiganiro, burya nka igihugu yo kimaze kwemera ibiganiro kiba camaze kubona ko catsinzwe intambara. Rero Kongo, guverinoma ya Tshisekedi yaramaze gutsindwa intambara, kandi ni vyiza yuko babibona bakabyizera. Hanyuma abandi bafite mu intambara inyungu mu ntambara yo muri Uvira, katuvuge ko ari Uburundi rero burya irya ntambara ya Uvira ni intambara yabo, nuwo ariko agwanira Uvira ntiyibaze ngo ariko aragwana n'ingabo za Kongo, ariko ahanini ingabo z'u Burundi nizo ziriko zirita kuw'amazi, zita mu ziko, zigwanira gupfa no gukira kwa guverinoma Ndayishimiye. Nico gituma rero Burundi bufitemwo inyungu nini bwo kugira ngo bwite ku rutare. Ariko se ubwo Burundi buzoshobora gutsinda irya ntambara? Mu byo navuze hariho ibimenyetso byerekana ko Uburundi budashobora gutsinda irya ntambara na busa, nubwo ngira ngo ari gitangaza Imana ikoze. Burundi ntabwo bwashobora gutsinda irya ntambara. Turavye Burundi burakenye cane, buragowe, nta mafaranga bufite bwo kugura ibigwanisho, nta mafaranga bufise bwo gushira mu ngabo kugira ngo zigire igihagararo cyo guhangana n'abotera igihugu. Uburundi bufite indongozi navuga ko zifite ubwenge budahagije kugira ngo bashobore guhangana n'inguvu zigiye gufata igisagara ca Uvira. Ikindi ca kabiri, ingabo ziri ku murongo, urabona y'Urwanda na Mayimayi, abanywa Rumogi ba Mayimayi, abanywa Rumogi mbonera kure, abanywa Rumogi bariya ba Wazalendo bose Kongoromera, ugashirako nyene n'Abarundi. Igisirikare cashinjikajwe n'indyane z'amoko, igisirikare kigabaguye, igisirikare kitizewe, igisirikare kidafite ibihagije kugira ngo gishobore guhagarara. Urumva ko bigoye ko ushobora kuvuga ko Burundi buhari icizigizigi cyo gutsinda irya ntambara. Ikindi ca kabiri, yenda tuvuge Ababirigi. Erega ico bakwiye kumenya Abanyafrika, nta gihugu c'Uburayi coza kugwanira igihugu ca Afrika. Oya, burya baba baje kuraba ibijanye n'inyungu zabo, ariko buriya nibamara gufata Uvira bagafata Gatumba, uzaza ubona bariya Ababirigi biyuririye indege bigiriye
hanyuma Ndayishimiye n'ingabo ziwe n'interahamwe Imbonerakure, FDLR, FRN, ikongoromera zose, Wazalendo, abantu bose baba indiscipline bari ku murongo hariya, nta kindi bazokora atari kwinjira i Bujumbura bakanyaga bakaviyora abantu. Sinzi abatutsi basigaye mu gihugu, abanyamurenge bari mu makambi, sinzi ko bazoshobora gucika ku icumu. Ivyo rero nivyo byonyene bashoboye, nayo ivyo kuvuga ngo butsinda intambara, ivyo urumva ntibishoboka. Rero Burundi bwari bufite inyungu bwo gutsinda intambara muri Uvira, ariko ndabona ari ibintu bimeze nk'indoto, ari ibintu bitazoshoboka. Rero ibihugu nabyo bya Amerika bifite inyungu, ariko se Amerika izoshobora kumvikana gute no gusinyiranira gute na guverinema z'amabandi nk'iriya ya Tshisekedi? Erega burya abanyamerika baratembere muri demokarasi, kandi nubwo nyene baba bifuza gutegeka isi yose, ibyo nibisanzwe. Igihangange cyose umuntu yifitiye ifaranga, umuntu yifitiye ubutunzi, yateye imbere, afite inkomezi za gisirikare, bishobotse ntaco buza adategeka isi yose. Rero reside hegemoniste z'abanyamerika zirahari. Murabona ko bakumiriye n'Uburaya, kera bahora baca ku banyaburaya, ariko bafashe ingingo yo kwishikira kugira ngo nabo bagwanire inyungu zabo, ivyo barondera muri Afrika, inyungu za hegemoni zo gutegeka isi n'ibijanye n'ubutare baba bakeneye muri Afrika, inganda zabo zikeneye amasoko baziga muri Afrika. Urumva ivyo byose abanyamerika babifitemwo inyungu. Nico gituma abanyamerika n'abanyaburayi, abarusiya n'abashinwa bose rega bari abantu nico kimwe n'abantu b'abahegemoniste, n'abantu baba bifuza gutegeka Afrika, n'abantu baba bifuza kuexploita, guprofita, gutaking advantage kuri ignorance y'abanyafrika. Urumva bariya bose ntihagire uzibesha ngo hari n'umwe akunda abanyafrika. Nico gituma rero ubona bashobora kuza kugwana, ariko iyo baje bariya ntihagire uzibenda mu mutima ngo hari umutegetsi w'umunyafrika, hari inyungu za Afrika baje gushigikira. Barya baba baje gushigikira inyungu zabo. Ariko narababwiye buriya nabo ntibazoshishikara baza ku mugabane wa Afrika, kuko birabakwegera urwanko, birabakwegera ibitutsi, birabakwegera urubwa. Iyo bakora no mu butegetsi nka Tshisekedi, bashobora kuvuga bati leta ya etazi nini, leta y'amabandi ikora n'amabandi yo muri Afrika, ibindi bihugu bikabatuka bikabakengera. Ku buryo rero burya Amerika yamye igwanira icubahiro, yamye igwanira ico bita values. Ntabwo bashobora kugiranira agrema cyangwa amasezerano na guverinoma z'amabandi nka ziriya za Tshisekedi. Kandi n'u Burundi hajya Ububiligi ntabwo bushobora kubashigikira, kuko niba ushobora gushigikira leta ikorana n'abagenosidere, leta ikorana n'abanywarumogi, leta y'amabandi, urumva burya abanyaburaya ntabwo bazoshigikira Burundi. Narigeze kubaha igitekerezo ndababwira yuko ubu bihugu bihangange bya Amerika, Uburayi, Uburusiya na Shinwa n'Ubushinwa bikeneye gukora n'amaguverinema ashobora gukingira inyungu zabo muri Afrika, haba mu buryo bwa gisirikare kandi no mu buryo ibihugu biba bikora neza, ibihugu biba bitegetse ibihugu byabo neza. Ibihugu niyo bihawe imfashanyo bishobora kuyikoresha neza. Ivyo bihugu nivyo bizokorana n'ivyo bihugu bihangange, kuko nabo nyene barabonye gukorana de gouvernement responsable kwa maherezo bahomba, kuko gouvernement responsable, guverinoma z'amabandi amaherezo zirahenuka, kuko agatu gatekeye amahwa karimena. Nico gituma rero izo leta z'abamabandi, izo leta ziyobowe n'abantu barya ibiturire, buriya ntabwo nayo mareta akomakomeye azozizera ngo bakorana. Kuko icyo abantu bakwiye kumenya, ivyo gukorana byo bitegerezwa kuhaba, ariko ico Afrika twifuza nuko hoba amareta responsable ashobora kuvuga ngo ivyo bagurisha ntibabigurishe ku giciro ciza,
kandi bije mu mufuko wa leta bigirire akamaro abaturage bose babone dividende ntivyikekwekegwe n'akagwi gatoya k'abantu. Ico gituma rero leta za Afrika ubu ziriko zirahinduka, urubyiruko ruriko rurahinduka, utazokwemera kuja muri uwo murongo wo kurwanira inyungu z'abanyagihugu, akaba umuntu wo kurwanira inyungu ziwe, leta yiwe izotembagazwa nta kabuza, kandi nta muntu n'umwe azoza ngo ayigwanirire. Rero nibyo nariko ndababwira. Burya rero Uburundi buri hagati y'urupfu no kubaho. Leta ya CNDD iri hagati y'urupfu no kubaho. Kubera iki? Yemeye kuba bazariyere y'interahamwe ya za FDLR, ya za FARDC zizoba zatsinzwe na wazalendo babo, n'iyindi migwi yose y'inkorabara y'aba indiscipline n'abanywarumugi badashobora kugira ngo bahagarare. Burya bazotobera n'igisirikare cy'Uburundi nabo, nubwo mu gisirikare cy'Uburundi hoba harimo aba professionnel nka bangahe, ariko bazotoberwa kuko ntushobora kugwana na rezende discipline. Burya ni naco catumye ahanini na FARDC itsindwa ku rugamba, kuko yifatanije n'abantu b'abanywarumugi b'aba indiscipline atavye igisirikare bize. Ico rero kiri mu bituma Burundi bugiye gutsindwa budateye n'intambwe zibiri, kuko urumva ni igihugu c'akajagari, ni igihugu c'amabandi. Abarongoye leta n'amabandi, ntibababaye abaturage, no gusahagura, n'ubwicanyi, n'inyigisho z'amoko. Ese data, ibintu bitazwi bitabaho, ngo vyahima impaya, tutsi impaya, ngo bantu impaya. Ibintu byo guhenda ibigugu nyene nivyo bintu birirwa bavuga by'amoko, ngo abahuta abatutsi abaki, ibintu bitagira mvura nivyo bacuritsemo imitwe, aho kuba ngo abarundi n'abarundi bakwiye agateka, bakwiye igisirikare n'inzego z'umutekano ziri professionnel. Hakwiye leta ibabaye bene gihugu, irazwi ishinga no guteza imbere bene gihugu, ariko bo n'indongozi zo kuguguna no kurya akari kahari. Imagine namwe igihugu kiri muri Afrika kitagira indege, igihugu kiri muri Afrika kitashobora kugura essence, ibitoro, abantu barahunze, barataye. Kandi benshi bataye igihugu c'u Burundi ntabwo bahunze umutekano, abenshi bahunze inzara n'ubukene. Igitigiri kininiya nk'ibice 80% z'impunzi abantu bahunze Uburundi bahunze ubukene n'amagorwa. Yenda nk'ibice 20 byo bari by'abantu barondegwa bakeya, bariya bakubise bagomvye gukubita kudeta. Ariko hari ibintu abantu batazi. Buriya umukuru w'igihugu President Nkurunziza yishwe n'ibicocoro, biti bicocoro byo mu mugambwe CNDD, no kuvuga bari abantu bita ngo inararibonye. Akaguru yakandayishimiye karimo n'ababunyoni, karimo n'abandi bantu barimo n'uriya Prime chef d'état major n'abandi b'ibicocoro bakomeye bajya mu nama nshingamateka. Nibo bishe President Nkurunziza, bamuhaye ishano ngo yobagora, yobarogoya mu byo gutwara igihugu c'u Burundi. Ariko biratangaje ukuntu abo nyene bishe President Nkurunziza aribo baguma biruka inyuma y'abantu ngo bagomvye gukubita kudeta. Kandi biriya byo gukubita kudeta biriya n'abaturage bari babishigikiye, kandi byari bivuye ku kwitoza ikiringo ca gatatu. Murazi ko na sentare ya East Africa yagiye guca urubanza igaharezo abariko baranka bagwanira ico kiringo ca gatatu. Ivyo rero urumva birababaje yo humva ngo mukuru w'igihugu c'u Burundi ngo yagiye ngo agiye gusaba ngo abakubise kudeta Nkurunziza, kandi nawe ari mu bamwishe.
ari mu bishe Nkurunziza ariko ugaca usanga ariko ariyeza. Burya umudamu wa Nkurunziza n'abana biwe bari abahungu biwe n'abakobwa barababara cyane kubona hariko haraturatuzwa ngo bashatse kumukubita kudeta, ariko abamwishe bararamanze biyita abamarayika. Ni bya bindi bya wa mugani bavuga ngo imwaro hiruka uwibye akaba ari wamwiruka inyuma. Rero iyo ni imigani y'abarundi iri hariya. Rero muri make Burundi bwikwegeye bwigize bazariyere y'intambara iri kubera muri East Congo. Burya rero M23 nayo yaravuze ngo bazokurikira umwansi ngo bamukurikire n'ahava. Ico nico kizotuma buriya nubwo hatoba umugwi w'abarundi wifuza gusenya leta y'u Burundi, burya kuba Uburundi bwarugururiye imiryango iyo migwi, burya u Rwanda M23 barafite ubusha bwo kwinjira bakataka Uburundi, barafite right, barafite uburenganzira bwo kugenda gucecekesha intwaro niyo ziva. Rero muri make byari ibyo nagomba kuvuga ku bijanye n'ibiriko birabera muri Uvira rero intambara bloc 1 Burundi RDC niyo takataka zose, urumva amahirwe yo gutsinda n'ubusa kwijana, niko noshobora kuvuga. Hanyuma Alliance bloc de M23 Rwanda n'abandi bantu boba bashigikiye ivyo bihugu mwibanga canke mu bigaragara, amahirwe yo gutsinda 100% kuko baramaze kubyerekana ko ibyo bihugu izo ngabo za M23 zifite ubushobozi. Inyungu nizi: ubwa mbere M23 AFC n'abandi baba bayishigikiye bazwi n'abatazwi bagiye ubwa mbere kuba ibihangange mu byo kugarura umutekano mu bindi bihugu bya Afrika no kwisi yose. Ivyo mu matwi y'abahegemoniste ya wa West ntibagomba no kuvyumva. Burya rero nico gituma ubona hagera igihe Amerika ikaja ku ruhande rumwe ikongera ikagaruka ku rundi. Ikibarya nuko muri Afrika hoboneka ingabo zishobora kugarura umutekano muri Afrika yose, ari guhasha abateroriste. Murazi ko abanyarwanda bamaze kuvyerekana muri Central Africa, muri Mozambique n'ibindi bihugu byinshi biriko birabahamagara kugira babafashe gucobogoza iyi migwi y'abateroriste. Rero kuba M23 nayo ishobora kuba igihangange muri ivyo byo kugarukana amahoro n'umutekano, bagakora ivyananiye UN, bagakora ivyananiye SADC, bagakora ivyananiye ikoranye. Ivyo ni ibintu bikomeye cyane bikwiye kwandikwa mu mateka. Ikindi cya kabiri, kwizigirwa na US na Union Européenne, Amerika, Uburusiya, Ubushinwa, kuko izo ngabo nizo zonyene zishoboye gukingira inyungu zabo ku byo bifuza mu masoko yo muri Afrika. Rero nico gituma iyo ni inyungu ya kabiri. Inyungu ya gatatu, kuba barutumwa ko mu byo kugarukana amahoro n'umutekano mu isi. Nkuko nari ndababwiye, iyindi migwi yarananiwe, UN yarananiwe, SADC yarananiwe, Union Européenne yarananiwe, East Africa yarananiwe, Russia yarananiwe, China yarananiwe, Iza yarananiwe, kuko murazi ko abagerageje gushigikira leta ya Kongo igoma, ariko iyo migwi yose igakubitwa igatsindwa. Rero vyerekana yuko M23 n'uwo bayishigikiye wese, iyo bloke bagiye kuba ibihangange, igisirikare gikomeye canditse amateka gikwiye kuba rutumwako mw'isi. Impanuro ngomba guhereza ko nizi. Impanuro ya mbere, ibiganiro na M23 direct nivyo bikwiye kuba hagati muri Kongo, nivyo ndabahanura. Hanyuma kuko nivyo byagarukana amahoro n'umutekano, nubwo Kongo na M23 barondera igisagara ari indani bakicara muri Kongo nyene bakaganira bagaheza, ivyo bintu byashobora kugarura umutekano
mu gihugu ca Kongo. Mbega Uburundi bwohanurirwa iki? Uburundi ntacyo mfite ndabuhanura, ni umugani gusa nobacira uvuga ngo agasozi karamarere kahiye abagabo babona, kuko ndabona ibyo guhanurwa byaramaze kurenga inkombe, nta n'amatwi bafise yo kumviriza impanuro. U Rwanda no ruhanura iki? Gushigikira vyeruye revolution muri Afrika, ubwenge n'imbaraga zo gushira ubumwe bwa Afrika hamwe, gushigikira utwigoro twose two guharanira ubwigenge bwa Afrika n'ubumwe bwa Afrika. Ivyo barabishoboye kubaka Afrika itekanye. U Rwanda rushobora kuba pilot, bagashigikira bagakorana bari abantu bose bahagurutse bo muri Burkina Faso, muri AES.